Por poco más de $10 puedes conseguir estos auriculares Miniso. Los auriculares abiertos cuelgan ligeramente de tus oídos y no entran en el canal auditivo. Son ultra ligeros y cómodos y no te harán daño si los usas todo el día. Cuando enciendes la música, puedes disfrutar de efectos de sonido envolvente 3D. Incluso y sudas mientras corres, son impermeables, transpirables y cómodos. El rendimiento es muy bueno, estos auriculares son realmente geniales, están en promoción. Así que, no tengo motivos para negarme. Haz clic en el enlace a continuación para adquirirlos.